Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр Күллэги учаастагар саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин ынах сүөһүлэрэ бэһис сылларын кыстыахтара. Быйылгы кыстыы көрсө тэрилтэ аныгылыы матырыйаалынан саҥа хотон тутуутун ыытар. 120 төбөҕө анаммыт хотон уһуна 72 миэтэрэ, онтон кэтитэ 10 миэтэрэлээх буолуоҕа. Тутуу хочуолунайа суох, сүөһүлэр бэйэлэрин сылаастарынан туруохтара. Бу иннинэ хаһаайыстыба эргэ хотон эргэрэн, хаарбах туруктаахтарга киирсибитэ хаһыс да сыла буолла. Онон үлэһиттэр саҥа хотоҥҥо киирэллэриттэн туохтааҕар да үөрэллэр. Саҥа эбийиэги навигатор тэрилтэ ылсан, сэтинньигэ бүтэрэн үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Билигин то сүүһү барда хамсыы турар. Инньэ гынан киһи кэйэн эппэт. Бу билигин сүүс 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 отуттан таха сүүһү холоро кыстаата, тамыйахтыын хаардыын онтон билигин хамсыахтара эмиэ оччо тоҕо хаалар. Чэ курдук 105 тиэрдэ тиэрдэ чаннык хамсата тураллар. Айын бетонун куппуппут, онтон хаппытын кэннэ бу каркааһын туруоран бараммыт тас обшивкатын сабааччыбыт. Неделя курдугуна уолаттар бүтэриэхтаахтар обшивкатын. Чоҕуна уута хаара, уота күөһэ уонна муостата тардыллара хаалар.